Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan ini untuk kita meneruskan kuliah Zuhur ini Masjid Khalid di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan pada pengajian kita yang lepas, kita telah masuk kepada bab yang bersangkut paut dengan solat jamaah. Dan penulis ini memulakan bab ini dengan membicarakan berkenaan dengan hukum melakukan solat jamaah. Dan kita telah membicarakan akan hukumnya, iaitu fardu kifayah, yang mana kewajipan ini fardu kifayah ini terangkat apabila kita menghidupkan syiar ini bagi solat jamaah, yang mana ia dilakukan di tempat yang biasa dilihat ini oleh masyarakat ini umum. Dan begitu juga penulis ini membicarakan berkenaan dengan solat jamaah ini disunatkan walaupun kita melakukan solat ini qada, yakni dengan syarat jenis ini solatnya adalah solat yang sama. Kalau sekiranya jenis solatnya bukan yang sama, seperti seorang ini melakukan solat zuhur belakang solat asar, dan solat asar ini belakang orang yang melakukan solat zuhur, maka solatnya tetap sah, akan tetapi tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Dan selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan jemaah yang banyak itu lebih afdal daripada jemaah yang sedikit. Dan solat subuh merupakan solat yang paling afdal sekali kita melakukan solat jemaah, disebabkan ada ayat Al-Quranul Karim dan juga hadis Nabi SAW, diikuti dengan solat isya dan diikuti dengan solat asar. Dan jamaah yang paling minimum adalah seorang imam dan seorang makmum. Jadi ini yang sikit lebih kurang apa yang kita membicarakan pada kali yang lepas. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada yang seterusnya. Maka kita lihat ini di sini penulis ini mengatakan wahya lirijali fil masajidi afdal, bagi orang lelaki melakukan solat jamaah di masjid lebih afdal daripada melakukannya di tempat-tempat yang lain. Wa aktsaruha jama'atan afdal, melakukan salat jamaah dengan jamaah yang lebih ramai itu lebih afdal daripada dengan jamaah yang lebih kecil. Jadi lebih besar jamaahnya, lebih banyak pahala yang Allah Subhanahu wa taala akan memberikan, dan lebih banyak kemungkinan salat itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kalau sekiranya ada sebahagian orang di kalangan jamaah seorang yang saleh dan orang yang khusyuk, maka disebabkannya Allah Subhanahu wa taala menerima jemaah yang lain. Jadi lebih banyak jemaahnya, lebih banyak kita mengatakan kemungkinan orang-orang ini yang mendapat khusyuk ataupun mendapat orang yang saleh misalnya, maka itu adalah lebih afdal daripada jemaah yang sedikit. Fa in kana bi jiwarihi masjidun qalilul jam'i fal ba'idul katsirul jam'i aula. Jadi di sini penulis mengatakan kalau sekiranya di dekat kepada tempat seseorang itu masjid yang dekat kepadanya jamaahnya sedikit, akan tetapi masjid yang jauh jamaahnya ramai, maka mana satu yang lebih afdal baginya? Dia pergi kepada masjid yang dekat yang jemaahnya sedikit, ataupun dia pergi kepada masjid yang jauh yang jemaahnya ramai? Maka di sini penulis mengatakan pergi kepada masjid yang jauh yang jemaahnya ramai itu lebih afdal daripada melakukan salat di masjid yang dekat, akan tetapi jemaahnya adalah jemaahnya yang sedikit. Tetapi ada pengecualian. Dia mengatakan illa an yakuna imamuhu mubtadi'an, melainkan kalau sekiranya jemaah yang ramai itu imamnya adalah seorang yang ahli bid'ah. Seorang ahli bid'ah, yakni seorang yang terkenal misalan dalam segi i'tikadnya, misalan dalam segi akidahnya merupakan akidah yang rosak, seperti orang yang i'tikad bahawasanya Allah Subhanahu wa taala bertubuh ataupun Allah Subhanahu wa taala bertempat dan Allah berduduk di atas arasy dan berarah dan sebagainya. Maka ini adalah bid'ah dalam segi akidah. Dan begitu juga kita ada bid'ah dalam segi amalan, yakni maksudnya mengada-ngadakan satu amalan yang tidak ada asas di dalam Islam. Maka perkara-perkara seperti melakukan perkara-perkara yang unsur-unsur maksiat misalan di dalam masjid-masjid, kalau seseorang itu terkenal melakukan benda-benda seperti ini, maka
ini adalah daripada golongan yang ahli bid'ah, maka lebih afdal kita elakkan daripada kita bermakmum dengannya dan kita pergi kepada masjid yang lain, walaupun jemaah masjid itu adalah jemaah yang sedikit. Jadi di sini pengecualiannya adalah kita lihat kepada imam. Kalau sekiranya imam ini ahli bid'ah, maka lebih afdal kita mengelakkannya. Ataupun imam ni fasik, dikenali imam ini misalan banyak melakukan maksiat, misalan dia minum arak, misalan, ataupun dia melakukan dosa yang dia terkenal dengan suka mengumpat orang ataupun suka fitnah orang dan sebagainya, maka lebih afdal dielakkan. Dan penulis mengatakan aula ya'taqidu ba'dal arkan, ataupun dia ada i'tikad bahawasanya sebahagian daripada rukun solat tidak diwajibkan. Sebahagian daripada rukun solat ini tidak diwajibkan, maka ini boleh menyebabkan batalnya salat. Ini disebabkan kejahilan. Au yata'attal bi dhahabihi ila al-ba'id jama'atu masjidil jiwar. Ataupun kalau sekiranya dia pergi kepada masjid yang jauh, masjid yang dekat tak ada orang yang salat misalan. Ataupun terlalu sikit orang melakukan salat dan mungkin salat jamaah tidak dilakukan di masjid yang dekat. Dalam keadaan seperti ini lebih afdal baginya pergi kepada masjid yang dekat. Sekali lagi maksudnya di sini penulis bila dia mengatakan au yata'attala bi dhahabihi ila al-ba'id jama'atu masjidil jiwar. Maksudnya adalah kalau sekiranya dia pergi masjid yang jauh, masjid yang dekat ini tak ada orang yang melakukan salat jamaah. Mereka tidak melakukan salat jamaah sebabkan ini tidak ada orang. Maka dalam keadaan seperti ini lebih afdal dia menghidupkan salat jamaah di masjid yang dekat walaupun jemaahnya sedikit, disebabkan kalau dia tidak pergi maka jemaah yang ini tidak dilaksanakan di masjid itu. Jadi maksudnya di sini adalah kepentingan ini untuk kita menghidupkan masjid-masjid kita dengan salat jemaah walaupun jemaahnya adalah jemaah yang sedikit. Jadi beza dengan keadaan yang pertama bila penulis ini mengatakan lebih afdal dia pergi kepada masjid yang ramai ini jemaah. Kalau sekiranya masjid yang dekat itu ada orang yang melakukan salat ini tapi jemaahnya sedikit, tetapi dia sama ada dia pergi ataupun dia tidak pergi kepada jemaah yang sedikit itu, dia tidak menyebabkan jamaah itu tidak dilaksanakan. Baru kita mengatakan lebih afdal dia pergi kepada jemaah yang jauh. Tapi kalau sekiranya dengan dia pergi kepada jemaah yang jauh, jemaah yang dekat tidak dapat dilaksanakan, maka lebih afdal dia menghidupkan dalam jemaah ini yang dekat. Dan penulis ini mengatakan famasjidul jiwari aula. Ini seperti mana kita mengatakan masjid yang dekat itu lebih afdal kalau sekiranya ditakuti tidak ada orang melakukan salat jemaah di dalamnya. Wan nisa'u fi buyutihinna afdal, bagi wanita lebih afdal mereka melakukan salat di rumah-rumah mereka, akan tetapi dia tidak diharamkan kalau sekiranya mereka mahu pergi ke masjid, sebab kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan la tamna'u ima Allah masajidallah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, janganlah kamu melarangi wanita-wanita daripada menghadiri masjid-masjid. Maka para ulama kita mengatakan selagi mana tidak ada fitnah, seperti mana yang akan disebutkan oleh penulis di sini, selagi mana ini tidak ada fitnah, maka tidak ada apa-apa bagi wanita untuk hadir ke masjid. Akan tetapi melakukan salat bagi mereka di rumah itu lebih afdal daripada mereka keluar, lebih-lebih lagi kalau sekiranya wanita-wanita yang muda. Wa yukrahu hudurul masjidi limushtahatin aw syabbatin. Makruh ini hukumnya menghadiri masjid limushtaha. Mushtaha ini maksudnya wanita yang mana apabila lelaki melihatnya akan misalan boleh menimbulkan syahwat. Ini kita mengatakan mushtaha. Ini biasa dia wanita-wanita yang muda, yang cantik. Aw syabbatin, ataupun wanita-wanita yang syabbah. Syabbah ini adalah wanita-wanita yang muda. Jadi mushtaha ini maksudnya wanita-wanita yang apabila dilihat oleh lelaki akan tertarik kepadanya. Ada sebahagian wanita badan mereka dan muka mereka dan mereka mengetahui kalau sekiranya mereka berjalan di hadapan lelaki, maka kecenderungan lelaki untuk melihat mereka sangat tinggi. Misalnya ini kita mengatakan mushtaha. Perkara yang kedua adalah syabah, wanita yang muda. Sama ada mereka mushtaha ataupun tidak, sama ada mereka dapat menarik pandangan lelaki ataupun tidak, disebabkan mereka muda, maka ini semua adalah daripada perkara yang boleh mendatangkan fitnah. Kalau sekiranya kita tidak yakin yang ia boleh mendatangkan fitnah, makruh hukumnya. Ini yang penulis ini mengatakan. Tapi kalau sekiranya kita yakin misalan wanita seperti ini, kalau dia pergi ke masjid dalam masyarakat seperti ini, misalan
dia boleh menimbulkan fitnah, yakni misalnya dia boleh menyebabkan ini orang lihat kepadanya dan orang berbicara tentangnya dan sebagainya, maka diharamkan, yakni dia pergi yakni ke masjid. La ghairahuma, tidak yakni selain mereka, inda amnil fitnah, yakni selain yakni mushtaha dengan syabah, yakni wanita-wanita yakni yang tua misalnya ataupun wanita-wanita yang lain, apabila aman yakni daripada fitnah. Jadi asal yakni hukum bagi mushtaha dengan syabah yakni makruh. Asal yakni hukum bagi mereka melakukan salat jamaah yakni adalah makruh, yang lebih afdal mereka melakukan yakni di dalam yakni masjid-masjid, dalam rumah-rumah mereka. Dan kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan kelebihan wanita yakni melakukan solat yakni di dalam yakni rumahnya. Maka hendaklah yakni kita memahami perkara ini dan kita memahamkan ahli keluarga kita yakni yang wanita. Selepas itu yakni penulis yakni mengatakan a'dzarul jamaah. Ini adalah fasal yang berkenaan dengan keuzuran yang bagi salat jamaah. Maka perkara ini kita sedang yakni melaluinya. Keadaan sekarang ini kita menghadapi virus corona ini, maka tentu sekali dia adalah satu keuzuran yang pasti bagi kita yakni menghindari jamaah yakni kalau sekiranya ia boleh menyebabkan merebak ini wabak ini dan sebagainya. Tapi insya-Allah ini sebelum kita membicarakan tentang perkara ini, kita kembali kepada kitab dahulu. Penulis ini mengatakan wa tasqutul jama'atu bil udhri, yakni melakukan ini salat jamaah ini yakni kelebihannya dan juga ketekanannya dalam Islam itu terjatuh, yakni maksudnya tidak disunatkan. Kalau sekiranya ada keuzuran ini, misalnya kita tidak dapat ini melakukan salat jamaah, salat ini jamaah, maka kalau sekiranya ada keuzuran, maka keuzuran yang akan disebutkan oleh penulis yakni memberikan ini kepada kita yakni satu kelepasan daripada menghadiri yakni salat jamaah. Maka pertama sekali penulis ini mengatakan kamatarin. Kalau sekiranya seseorang itu berada dalam keadaan yang mana hujan yakni lebat, atau saljin, ataupun salji yang banyak, sehingga kan yabullu saub, yang menyebabkan bajunya basah. Yani satu orang ini misalnya dia nak pergi melakukan solat jamaah di masjid dan dia tidak ada sesuatu yang dapat mengepungnya daripada payung misalnya, ataupun raincoat, ataupun apa sahaja ini perkara yang dapat dia menggunakan untuk dia menghindarkan daripada hujan ataupun salji, yang mana dia mengatakan kalau saya pergi ke masjid maka saya akan jadi basah kuyup misalnya. Maka dalam keadaan seperti ini, maka ini merupakan satu keuzuran untuk dia tidak menghadiri jamaah. Ini yang perkara yang pertama. Perkara yang kedua, wahalin. Wahal ini dia adalah seperti apa? Seperti ini lecak. Misalnya berlaku banjir ataupun berlaku hujan yang lebat, sehingga kan jalanan-jalanan ini semua yang ini lecak. Jalan-jalan ini semua yang ini lecak, dapat ini mengotorkan badan ini seseorang dan juga ini pakaiannya. Maka ini adalah daripada keuzuran ini tidak menghadiri salat jamaah. Au rihin bil lail, ataupun yang ini angin yang kuat pada waktu malam. Yang ini boleh menyebabkan yang ini bahaya, misalnya seseorang itu tidak dapat ini melihat. Lebih-lebih lagi kalau sekiranya berada di kampung ataupun tempat-tempat ini di padang pasir dan sebagainya, dia tidak dapat ini melihat ini misalnya apa yang berlaku ini di hadapannya, dan biasanya ia boleh mendatangkan ini mudarat. Maka ini adalah daripada keuzuran dia tidak menghadiri salat jamaah. Au harin au bardin syadidain, ataupun dia berada dalam keadaan ini terlalu panas, musim ini panas yang sangat, dan ataupun yang ini terlalu sejuk. Yang ini seperti misalnya seseorang itu dia berada yang ini di Timur Tengah misalnya pada waktu panas, yang mana suhu sampai yang ini kepada 45 darjah, 50 darjah. Dan kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan abridu bizuhri, yakni lambatkanlah salat ini zuhur, fa innal harra min fayhi jahannam, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam,
yang mana Nabi mengatakan sesungguhnya kepanasan itu adalah dari sebahagian daripada kesan api neraka Jahannam. Maka ini semua adalah daripada keuzuran. Ataupun yang terlalu sejuk, misalnya satu orang yang pergi ke negeri yang sejuk, suhu mencacar 0 degree Celsius ataupun bawah suhu 0 degree Celsius misalnya, maka ini adalah satu keuzuran. Ini sebab dia boleh mendatangkan mudarat. Au huduri ta'amin au syarabin yatuqu ilai. Satu orang yang terlalu lapar misalnya dan dihadiri di hadapannya makanan dan minuman yatuqu ilai, dia betul-betul nak makan nak minum, maka ini adalah keuzuran yang dibaginya. Dia boleh makan dan minum walaupun terlepas salat jamaah. Sebab kalau dia masuk ke dalam salat jamaah pun sekalipun dia tidak akan mendapatkan kekhusyukan di dalam salatnya. Au mudafa'ati hadatsin, ataupun satu orang misalnya dia tahan hadas, dia tahan kencing misalnya, ataupun dia tahan buang air besar, ataupun dia tahan buang angin. Ini semua menyebabkan dia dalam keadaan yang sangat sukar untuk mendapatkan kekhusyukan. Dan dalam mazhab Imam Ahmad mengatakan tidak sah salat orang yang menahan, sama ada menahan kencing ataupun menahan buang air besar apabila dia melakukan salat. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita daripada masuk ke dalam salat dalam keadaan sedemikian. Au khaufin ala nafsin au malin, ataupun satu orang berada di sebuah tempat yang mana dia takut atas dirinya, misalnya ada orang boleh bunuh dia ataupun boleh merompak dan sebagainya, dia takut atas hartanya kalau sekiranya dia melakukan salat misalnya tempat yang bahaya, maka dia boleh elakkan daripada melakukan salat jamaah kalau sekiranya dia takut sesuatu ini berlaku kepada dirinya ataupun hartanya. Au maradin, ataupun satu orang sakit misalnya seperti demam dan sebagainya, dan dia tidak ada kemampuan misalnya untuk keluar daripada rumah. Doktor mengatakan kau tak boleh keluar daripada rumah, ini penyakit, nak kena banyak rehat misalnya, maka tidak disunatkan baginya melakukan salat jamaah. Au tamridi man yakhafu daya'ahu, ataupun dia sedang merawat seseorang yang memerlukannya. Satu orang daripada ahli keluarga misalnya sakit, kalau dia meninggalkan ahli keluarganya dan pergi ke salat jamaah, maka dia takut sesuatu mudarat akan berlaku kepada ahli keluarganya itu. Maka dalam keadaan seperti ini, maka tidak disunatkan baginya melakukan salat jamaah, maka lebih afdal dia melakukan apa kita mengatakan menjaga orang tersebut. Au kana ya'nasu bihi, ataupun ahli keluarga misalnya dalam keadaan sakit dan tenat dan suka dia berada bersamanya, dan dia akan rasa risau dan stres kalau sekiranya dia tidak ada, ataupun hatta kalau dia pergi kepada salat jamaah, maka dalam keadaan seperti ini, maka dia boleh melakukan sedemikian. Maka ini adalah daripada satu keuzuran. Au huduru mauti qaribin au sadiqin, ataupun salah seorang daripada ahli keluarganya ataupun rakannya misalnya dalam keadaan sakarat, baru nak meninggal dunia, maka lebih afdal dia berada bersamanya. Ataupun dia dalam keadaan mahu meninggal, maka dia berada bersamanya untuk sebagai menghiburkan hati orang tersebut dalam keadaan sedemikian. Dan selepas itu penulis mengatakan au fauti rifqatin tarhalu, ataupun dia takut jemaahnya, rombongannya musafir akan pergi, maka lebih afdal dia elakkan daripada melakukan salat jamaah, sebab takut nanti dia pergi salat jamaah orang semua tinggalkan dia. Au akli zira'ihatin kariha, ataupun dia makan sesuatu yang bau busuk misalan. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi memberikan misal basal, Nabi mengatakan barang siapa yang makan daripada pohon ini, maka janganlah fala yakrab masajidana, janganlah dia mendekat masjid-masjid kami. Dan dikiaskan bawang dikiaskan kepada rokok dan buah durian, apa saja yang membawa bau busuk. Begitu juga seorang misalnya dalam keadaan yang terlalu busuk badannya, dia belum mandi dan sebagainya, dan boleh menyebabkan ketidakselesaan bagi para jamaah, maka lebih afdal dia mengelakkan dirinya daripada melakukan salat jamaah di masjid. Au mulazamati gharimihi wa huwa mu'sir, ataupun dia takut kalau dia pergi salat jamaah, orang yang dia hutang akan mencarinya, dan dia dalam keadaan mu'sir, dia tidak dapat membayar hutang tersebut, maka satu keuzuran baginya untuk tidak menghadiri salat jamaah. Begitu juga dengan keadaan penyakit-penyakit yang
serius yang boleh menyebabkan jangkitan. Ini semua balik ini kepada maradin, penulis mengatakan, ataupun ini penyakit. Semua ini adalah daripada yakni keuzuran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Insya-Allah kali yang akan datang kita akan masuk kepada bab melakukan yakni salat jamaah dan hukum ahkam yang bersangkut paut dengannya.